Tuni nikho hi Pathen lungsetna jal in i VV ho khatvei beh an ganehsah ding ti hi lunggel ahin nei uvin, Shillong langa umnu Manasi ahin, chule Israel gam a umnu Telimat amani panlahna jal a hi avel a tuni nikho hi VV ho dinga sa kisemsah kit ahin, pe thei khamkham kaga pe kit diu in vetchai kei diu in kitem uve. Kipa umtah in, tuni nikho hi frontline langa ho gal le tol khohset laitah hijongle Pathen in eipeh u hintin, an kamtuin dinga sa neo khat gape ding kati un, katupa hitoh. An sponsor hi Shillong a um nu Manasi toh Israel gam a um nu Telimat. Guys, go ajo kit in. Lau chun go kot deh jeng. Tuni go jong ajo thim deh doh in, volunteer ho lungset um mama uvin. Ti jongle amun amun ho chun seida phon in katin na. Kipan deu jong thil neo neo ga kibolpeh hi. Kipa um e, tuni hi gal le tol lai khohtah laitah hijongle, lamkai ho, volunteer ho toh amun in ga kimuto thei in, post lang kiche suh hijongle go ajo jeh in, lai hin sir te ho ana um uvin. Tuni nikho hi Shillong a um nu Manasi toh Israel a um nu Telimat in hitabang a hi aneh khom diu tuitah tia na o. Chu kahung u ahin, nang kipah tah in neiga sanpeh uvin nang. Ayo. Chi imacha vang in poi, mipi te ho, sel li sel nga chu. Kit teng sanga tam lou na o. Kakipah uve. Ni, tonghat kam ni naga houlim nom jongle tou mun a na. Gal le tol laitah hijongle ho, kilungset thei a um pau ham. Kakipah uvin, tunia. Chua naote ho kona, nute hon, Sangboi na. Sangboi a kona, thil nan thot u hi kamu thei in kakipah uvin. Nangho jal a tuni lha hi me tuitah kana neh diu hi ti. Kalungdamna thu kan phongdoh e, kakipah e. Hung ha pan uvin nang na o. Kipa um in, vel vel in. Chi tam hijongle, kit teng tha kit teng jongle na. Ahin podoh ding um jing ding hin. Nampi u eiho le eiho kilungset lou le ti khat chu. Lunggel nei tah kahung u ahi. Kan tu ta o mipi te ho. Mi tamtah um uvin hijongle. Mi tamtah um uvin hijongle tuni go ju alou thei lou, frontline a mi um ngai jeh a, lai a bu hon na room uva kaga che u ahi. Mo sir. Ga pe lou chun hiche alu ho neh mai mai uva, eiho ding gelna a lai a, sep tabang, pha tabang. I nampi u hi genthei mama nalai uvin, panla hun nahi jing ho chunga kipa thu vel vel kan sei uve. Chu hi volunteer ho in aneh diu ahi na. Apan pang jing ute, sum le pai lang hen nang neh le chah lang hol ho jong. Ga ve lou chun na guys, sin amu diu hin hiche hi ton jeng u ahi, alou thei lou va na. Gal le tol lai hi jeh a amaho jong kisil nang amanu neh a aman u hiche tui hi. Anen tam atheng tam kihe lou. Tui hung na pang ha, tui ga um kit lou ahi. Lungset um mong mong uve. Tuni vang hi dal tuitah ana um in. Che bu bel u ahi, volunteer ho ve vo, lungset um dan u ahi. Che tui min ki um jiu na, tui jong hoi be lou jeh a. Tuni ka vaikon nau chu go ju deh duh jeng in. Gari neo vang tol hat thei hi behseh pon hitia chapang ho kichep hi kamo vet den phot jeng u ahi. Aban ban a volunteer ho thil pedohna chu kaga nei kit diu ahi, na ve chai kei u hite o. Hilai in hi ga ve lou chun ningkum boi a chu Meitei ten bomb a eise se jeng lai tah uva chu. Hiche sopi teu in jong hi bomb a ana kise kha jeh a chu mi cheng ngam talou tia hom deh duh a kikoi den jeng ahi. Hiche nikho a chu akom a hi Bolero kinga ahin na. Gari keng ho jong akeh jeng ana kiti, hiche lai mun a gari kinga ahin na. Bang ho asei jeng. Khaile tua hi sopi ho umna lang chu kajon phei kit tauvin, go ahul dom tan na lang go na ju behseh pon. Kahung kimanchah nau chu chomkhat in vet kit diu ahi o. Gam u vang nom mong mong e. Kipa um e sopi te ho, gal le tol lai tah hijongle, gamsung uva hin volunteer ho ding neh le chah cheng khat cheng ni ahung pang um jing in. Kipa thu sei lou thei ahipon, tuni khon jong go ju deh duh vang ahi. Hiche lang lhang a kaga che u hin amun amun long sela sei da phot u hitin. Volunteer ho na damsel uvin, lamkai pu jong lai in ka comment na touvin. Hiche tuni kho hi nute ni panlahna jal a hitia sa le nga kichoh peh a pe thei kham kham kakipe hin. Amaho ni sia dal ne tabang ahiuvin atamjo ahin kho ha. Volunteer ho ha tulai tah ha. Genthei mama jeng uvin. Thu thip pet hi jeh a kakilut ahin, hiche lang hi ipi jongle. Hiche tamlou hi jong na o. Ala. Tam hi jong nga san pe wen na, sel nga cha jong le. Tenya. Second pe thei hin. Tau jeng o. U pau hi ipi sei nom am, ilou le pha pha nam dam jeng o hinam, nampi, nam mipi ho tilkhou na nei nom jong le. Mang. Kipa umin. Tuni nikho 6 October 2024 nikho a frontline hin geldoh a, hin ngailu a, anei agou hin phal a, kaneh diu, kachah diu eikhohsah piu amasapen in Nu Manasi ahin, chujongle Nu Talimat ahin, amasapen in nu teni chunga kipa thu le jana amasapen in kahin pe. Kakipah in, mi tampi in frontline angailu cheh in, neh le chah hihen lang, ahilou le kasil kachen diu hihen lang, ipi hijongle eikithopi jing uvin. Tuni nikho chan gei a hin keiho in kabol thei pen u, kathao kajung u kasen uva, kaphat man tamtah u kapehdoh uva, frontline hi asun ajan a gal hung kipatna adih dia hiche Gothal Pholjang area hi keima ho ki volunteer a, midang jong hung lut lou, ahivanga area mi hin, ningkum gal hung kipat, that mi a kipatna chu area a hi hitai ka ki deploy jeng u hin. Training chu kana che uvin, volunteer a hung um kahi tauvin na. Hia chun tuni nikho a kakipana thu hi sim jou lou, nu teni chunga kahin phong in. Athupi pen a chun ivetna hile, tuni chan gei a hin, ijat sei vanga chu, neh le chah hi, mihem a dinga apoimo pen ahin na. Poimo mong mong. Ipi ti sei dia, atamjo a chu, dal chu hi jeng ahin. Naote ho, volunteer ho hi, mi atamjo hi, dal ne thei lou jong um diu, ahivanga tuni chan gei hin. Volunteer ho, adih dia kei noiya ho, kachunga jong kipa thu, tuni mipi het in kaphong nom in. Amen. Dal ne thei lou beh um ta chu, ana mong mong jong ja nom talou na. Ahivanga malcha me po kisem uva, lai la a gotoi po, ahilou le ipi pi po akisem uva ta hung kine jeng ahin. Hitia, nute hihen lang, pate hihen lang, ahilou le houbung mina hijongle. Hiti tabanga, jo kham khama neh le chah hi. Ahung ji tenga hile, keiho jong tha eipeh beu chu. Atheng tah se ana. Kathasetna um hen lang hijongle, in support dan u le, in kithopi dan u hi. Imit tah a hung mu a, nangho jong nihung chot lut uva, nihung vil ji teng uva le, keiho jong thahat eikipe ji e ti chu kahin sei nom e. Kipa um behseh in i upa u thusei hi. Ichan a hahsa ham, ichan a hahsatna tou ham ti jong chu. Sao tah sei lou vang, ihe jeng uvin. Mihem a dinga poimo pen neh le chah ahin. Sungset lou in nam mite ho hung pang khom jing u te. Kipa um e o. Kipa um e. Kipa e, nu teni jong Pathen in phatthei boh hen intin, damsel hen intin, um um nan la cha le nao jong Pathen in phatthei boh intin, damsel u hen. Kakipah e. Khai le sopite ho, tua chu post ni na kavil chai tauvin, tua hi aban kakitol kit tauvin ahi. I gamsung hi avot jin jen jengin, lunghel akai thou lheh jenge. Hapan pang cheh u te, muntina kasopite ho jouse. Kipa um e sopite ho, gal le tol lai tah hijongle tuni kei kakalson nauvin, lang amun nong a sedang katin, gamla mong mong tan Lamka a pat lai hin tute ana um uvin, amaho in kong hi, hitia gal le tol boina mun kinaicha ahitan. Ama le ka u teng ahin, ka tuteu ahin tia dinga, achate toh hitia lunglen tah a ana pan hi. Kaga mu na lainat jong aumin, ama hi gal hung kipan a pat a meithai ahi vanga hitia lunglen tah a hung jouse ana honpi ji, ahilou le aman man in lai a tui po ga don pa ji uva hitia hin khomang mi khat ahin. O gal hung kipat til a chu, na tiu ja thom lou na jam tho gam? U jo la ka jam ji na, u jo la ka jam uva na. Lai a isa kho bu ka hon uva hi, u Kim toh keini le le bu khun lha khat sung chu hoi tah bu ka hon u na. Ang thingnoi dang dang ho jong na he nem jan le bu i hung thon ti le gamla a ka ga thah u na. Lha khat chu hoi tah bu ka hon u, lha khat ahung kichai a chu bu hon rotation a hung che a na. Cha chu bu hon hi bou chu. Kate, te chate na kipo na pan jeng na. Ahile, kinai mama ding hitan na Meitei ho umna toh. Ithal chu che jeng tho dia na hung kikap tilou a chu. He, che mama e. San thang mi jam na la ding ya. Ka khote a mi um poi. Lai a isa ka u Kim khu toh na, ka mouchan khompi nu, alen nu khu na. Ama khu toh keini bou ka um u hi jeng. Pu Jangsah toh Pu Thonglam um a. Kei ho se adang sese mi khat jong um lou, khosung a khul beh jeng hi bou chu cha chu. Cha ijat nei tam u tua? Nga. Cha nga aumpi ahin, avelou chun lunglen tah a sei ding le tamtah a sei ding um ahin. Ka ga hisap dan a hi, kei chun nahung jam doh in Lamka langa, hoilam khat relief camp a na um ta diu em kana ti. Ipi nang gel am, laiya na um hi, ilou le pha nasah thou am, galjam ho. Ka nom hi, in um gei agu a na mun chom a, in ho kihal lou a. Relief camp a ga um ding chu ka dat thei lou. In lou kihal hen lang hile ga jam thei hi a na. In lou kihal lou a. Jam ding ka dat thei hi. Apha behseh na lunggel chu hoi mong mong in, tahchanu mong mong na hin. Chate ite a neocha cha mi nga umpi a pan la jeng mi ahin. Kisei le lang ngen a mi hung kilom hi chu na. A le tol bol ho jong. Tia chu an ho po na thah pia hin kho na man ahin. Chate hi la, hoi hoi a school na kai cha ham? Abon uva Wangthrop a kai. Wangthrop. Kom ho pa. Oh. La neh le chah le ipi ti lang pang na kiman cha cha na? Sei da u neh le chah vang a hah tho ve. Tulai hi kiboi di se. Sum le pai holna hah ta a na. Khat khat in, khat le ni in eipeh khom in koi lou kon eipeh to. Ta chu kito del del a kine mai mai. Lou ho, melei ho na kibol am? Lou vang chu ka lhona chu phai le. Ichan a gamlha te nang het dan a Meitei ho chen hi to, nangho ko. A gamlha hi lai lhang post noi bou ko hi bou e. Oh. Ale, na lunggel a tijat na himhim um lou ham mai lou le. Ka kichat ahi tun abul a chu ka kichat vang tua hi thal agin le ka thanom ta bou e kei jong ka kichat ahi a. Ko ti de he. Jan khat ka hung jong chu nangho na mi acham cheng in in mai a bu na koi a hi tia nao na kipu a pan na la dan chu loupi ka sa mama jeng in. Ipi jong na kipa men tuni chan gei a i sopi nu vang chi lai a ha. In som cha ta jong ama lungneo lou ta a chate, gal le tol umna mun lang ahitai thengpen kisei le. Lamka a pat a ichan ham khat ahitan lai ha. Numei ahi vanga hangsan tah a panna pa kipapi ve. Ang chibai ga bol te. Aban hung pangin nang nga bai. Henge chan chu ta han. Aban hi langa volunteer ho toh kahung kimuto kit diu ahi. I khosung ho jong hi ahing sitset jeng in anom behseh jeng in na. Kuki Zo chaten i khosung ho i dalhah lou diu ahi. Sang lha ijat mong mong toh den na pan. Gal hung kipan a pat jeng. Gal kipan a pat jeng. Sopipa Monsang hi volunteer a dinga kineppi um tah ahi. Tia ka. Tuni hi ama hetna jal a kalson le le jeng u ahi. Keng lam a jong na lampi nal jeh a. Phai, ji le cha nei ta. Nei te. Ijat nei ta cha? Cha ni nei khat, pasal khat ka nei. Oh. Kipa me tu hin, mun gamla tah ka lhung kit tauvin, gol le dai ju jia ol ol a ka chiu e. Sopi ho umna chu lai hi ahitan. Mun a mol vang chu kiso pon tin, ipi jong a dam, damsel cha lai a Pathen in eipui lhung uva. Lamkai teni toh ka kimu thei jeng, chibai abol tin a, oh. Ma la keiho team khat kahiuvin tuni nikho a, Sangloi lamkai na kahiuvin. Gal le tol lai hijongle, in sei ma bang uva, nu teni hin pan ahin la hon Shillong a um nu Manasi le, Israel gam a um nu Telimat, amani hin lha masa langa kona chu kithopina ahin tot hon chu. Athem them a na kihom to le le in, tuni nikho hin Lamka toh kinai deu tia chu ka ga chiu ahin. Ipi jongle atam pon, Hawaii alu ngan ngan aneh neh diu chu kigel le lungset um jeh uva. Keiho len ka ga pe lou mai thei chu masanga na mu mai thei u hijongle. Lungset i mi sa hi hetna chu na o. Avei be me tu na me diu tia nu teni chun lunggel hin nei hin tin. Un chom chom a um hon jongle. Pe da o Sang, i u pau ha. Bai pu ha. Ti se nga cell group ham ahin na. Thei dan dan na mane si jeng o. Kipa be. Tawa, nom dun keu lim nau te. Na. Kei jong gari driver kahi a na. La khan JCB ka tol hi a, ka duty phat hung tai ti jeh chu. Jan hi chu ka lhun. Na ka to pan pan a chu na. Upai um lam khel ding a jong um lou na. Ama na ma ding a. Pan la chi jong na. Hita hi jing. Sum le pai chu bang ha. To na di jong um lou na tulai. Hi le mi langa panpi dinga ka hung hi. Ni si dal le alu ka ni a tuni amaho sa na chopi a na. Pa thu ka sei amaho ka mana. Pi le tunia u te ho, alo le nao te ho, tau ten. Amaho vin nu te hon hilai a, gam le gu, veng vin a, keiho, VV ho kom nau a hin, nu te hon, ei ngailut nau asang uvin. Niseh a dal ahilou le, ipi ni teng lung hi sa ka ni o hin chin chung chun nu te hon, ei ngailu uvin sa se khat se ni cha heng le, ngailut ta hung pi ji uvin amaho cha, pa thu ka hin sei. Ka um nau hi hi le, a junction min sei la jing u na. Kilometer 1 jong lhing tapoi. Chu nai cha kium ahi na tia chu. Asun ajan khe poi. Ahi, kiveng diu va, ta kium ahi. Jan jong, jan ha kitet ei jing e, melma te toh. Tia chu, nu te hon ei ngailu uvin. A ing thah pen tin sung chu kihon. Ka bon cha the khel uvin, kipa thu kan sei. Veleu chun sopite ho, tukah lah hi athip dom e tia lungmon ding ahipon, i u te ho veleu chun gop jeng u ahitan. Jan jong le free gin la dingdoh jeng u, sun jong hitia imutna man nei deh lou ahiuvin. Gamsung uva hi, niseh a hitia hi eiho khopi sunga um ho venbitna dinga teng taute. Chule Kuki gam muna dinga hitia pan la jeng ahiuvin. Kipah lou thei hipouvin, muntina um sopi u le nao te ho. Cheng khat cheng ni a hung pang jing hon, chung cheh uva kipa thu ahin seiyin, ken jong kahin sei kit. Hinge ho atam bang hipon na, jong na kipah tah nangni nei sanpi hon chu, chapang ho tah tui tah neh khom diu te thupi pen ahi jenge. Hapan pang jeng ute, lam tum mu kasei uvin. Tulai dinmun u hi nana jah sau sau diu na, nangho jong. Lungneo na ima nei nu hela, mipi ho hin nan taopeh peh jeng u ahin na, nangho galmun a um ho ha. Tu le tua dinmun u hi, igel a hile, imelmate lang u hi athip dan in um in na. Ahin, galmi melma kiti chu gucha tabang ahi jing e. Sun a jan a hung kisei thei lou ahin, frontline a um ho hi mipi te ka nam mite hon nei taopeh jal uvin, keihon damna bit in kamu uvin, kapang jing uve. Chule eima ho kikah sung igel jia le khat le ni chu aboi um in na. Hijongle mi hi igancha jing a, akoa kipat ahi. Ikipe diu ahi. Ajeh chu lungkhat le thakhat na ilon theina diu a, galmite chu ijona diu a, ikipe diu ahi. Ahin, VV kachan khompi ahin, adang dang a nam natong ho. Lungkhat le thakhat, lung iken uva, ikipun khom diu hi kadei in. Chule, gam imu tah a siva lunglha lou pan diu, gam imuna chung chun uva, ilolhin phat u le, ihaimil lou diu chu, isimpa u Pathen houin, imelmate tamtah ihal lhah peh uve. Alona ji um pon. Hijongle, ilolhin phat u le, isanga tamjo le, hoijo a, isah be na diu a, Pathen koma iha tao diu, Pathen in ilamkai diu ahi, ti chu kasei nom ahin. Adih mong mong in asei chu. Houin chu eiho dinga thupi pen in na, Christian te dinga. Kanam mite ho, iumna chan uva, VV ahin, akoi ahin, ipi lampi hingle. Kilungkhat le kithakhat na ipan diu, kingailut, ahilou le, kikhoto, khankho, ipu ipa in, khankho, taileng aimat la ha ati na. Chu aha di mong hi, ajeh chu ilolhin ipachan na diu va, iumna chan cheh uva phatecha a. Kilungkhat thakhat na um diu, kingailut diu ahi, kihomtho tah um diu. Chule, taona, frontline a, VV ho kahiven dang dang ho jong, taona kanam mipite hon, neihin geldoh jing uva phat seh in, mihem hinan, nangho lungdei lou hung kisei kham dang le, neihet them diu in tin, avel in, hung tao kit e. Eiho, chulai gamsung, Manipur tiu tin, chule, kenin hom tao te. Manipur sunga in chen u hin, tahi, kikhan oi te, Kukiland pam a um mun tina, hoilai lai jongle, cheng khat cheng ni a hung pang hi jongle, ahilou le, athu le, ala a, pen a hung pang hi jongle, kanam mipite ho, lunglha lou ben hung pang uvin, keiho jong, amun tah a feel a um ho, lunglha lou ben hung pang uvin kati, ti chu nangho kahin timo hin, kei jong kakitimna, ahilou le, kakihanlahna, ahi jing e. Pa mong mong e, tua i u pau, i sopi pau nasei chu, lamkai pu nasei chu. Kukiland tailou, outside a um ho, cheng khat cheng ni a hung pang ho jong, lunglha dai lou hel in hung pang jing uvin ti pa chu amaho kinepnau hin, nangho nung ha pan jeh uva amaho tua kipah tah le thanom tah Pathen songpuma gal akap u ahin. Agal kap u chu koi a ding ham, nang naji nacha natu nacha khang a ding ahin. Tu chunga ikap doh lou le iboi diu. Ikap doh le, tonsot na ineh diu ahitan, nop isatna diu gam chu ahitan na. VV ho ha gel a, gel kho diu pa thupi pen ahi. Kipa um e, hahsa tah a kiche hijongle lunglhai um in, amahon jong kipah tah a atam alhom umlou a, eina sanpeh pau a thupi pen ahin na ho. Kei jong kakipah mama uvin, tunung tuban jongle ijakai a kahin ngaito jing diu ho. Kipa jouse, inpi ho le nganse lou a hitia chu. Avei ni vei a tui pum khat kahepoi le sa se kha sen ni kahepoi na. Hiche keiho mopo hi jingin. Apan hung pang uva ho. Ahile, tu iboina chung uva, Kholang, Jiri ahin, Moreh ahin, Sadar Hills, Songpi District, ka VV chankhompi jouse, lungneo lou beh a ipan diu ahin, itha ijung u, ineisun u ipudoh diu ahin, eihon tha le jung ipudoh ahin, apang thei dang dang hon, ahina thei a hung pang diu ahin, lungneo lou beh a ipan diu ahin tin, kahin tem e. Kipa um e, VV ho jouse jong i u pau nahin tilkhouna dungjui uva, thisan vat khat nei lai se uva, pan ilah jing na ho. Kipa um e. Kipa um e. Kipa um in, tuni nikho chan geiya, Pathen in Kuki chate i umna chin uva, damtheina eipeh uva, ahilou le, ilamlhahna jouse uva, galmite masang hijongle damtheina ipi uva boina hahsatna umlou a, kipah le thanom ti ding himai in, hilai a hi, nihung vil lhah thei u na. Hilai a hi kimuto thei u hi, loi le pai ho, VV ho toh kimuto thei u kipah um in, chule, adehset na, eihin ngailu uva, neh le chah, ahilou le, bu le me a eihin panpiu, sa eihin chohpeh teni u, nu teni, na masang hon a kipah thu kisei jou hijongle, chulai a, bro Sangboi, ama, nan ngansi hon a ama tahsan cha, nan ngansi hon a ama, nan ngansena jal uva keiho koma, chulai hung hi, ne thei dinga, kipah tah a, sa, me khat cha jongle, neihin chohpeh u hi, nangni jong khonung chan gei a, na kihaimil lou diu, ahilou le, hiche na panlah nau hi, maban a hung pan nan lah jom peh uva, Kuki nam ngailutna jal a, hiche na panlah nau hi lunglhadai lou a, phat kit, phat kit, phat le genthei nikho a, kineppi nahiuve, ti chu, nute koma, kan seinom pen u ahi. Amen sa. Khai le, tuiten na kihon mai uvo, nute ho, he ote ho. Lai bu hon na ro mo he, lungset um lheh jeng uve. Tun lha chu, asa tuiten na kihon diu ta chu. Nute hon te ha nao don puma na, bu hon pe jeng u he, VV ho ha lungset um thei mama uve. Nga no, chibai bol te, nang golang ho bu na na pan ji na. Pa mong mong. Ka kipah e sopite ho. Tuni nikho a manmo tah vlog hung bol jongle chaichan ve ho jouse chunga kipa thu sei jou lou kan phong e, nabonchauvin Pathen in umpi jing tauhen. Bye bye.